may buntag sa tanan ninyo di adol. Nanguha mi karon diri og rambutan kay lami manikaon sa rambutan. Daghan na pud hinugang rambutan diri. Dili pud ni paligya kay may na lang pud ni pang kaon ra man guni siya dol kay isa ra pud ni kapunuan. Nanguha mi ana kay lami manikaon. Nya pas pa rin akong partner may uban ako na pud. Nanguha. Mura pud na pud sa among balay. Isa ra pud ni kapunuan nga rambutan.